Barra. Dyma siambr Cynulliad Cenedlaethol Cymru a dwi yma heddi yn gweithio yn Pwllgora, ond byddai ddim yma fory adeg pan fydd y Cynulliad yn ymgymell i dalu taenged i'r farwnes Thatcher. A'r reswm am hynny yw mod i ddim yn teimlo y byddwn ni'n cael cyfle i ddweud fy maid fel petai am etifeddiaeth Thatcher a'r effaith Margaret Thatcher a wleidyddiaeth Cymru, a effaith Margaret Thatcher a gymdeithas yng Nghymru chwaith. Felly bod yna protocol ac bod yna drefn a dwi'n derbyn bod rhaid i aelodau Cynulliad dilyn rhyw fath o drefn pan mae'n dod i ffigurau o bwys fel Margaret Thatcher sydd wedi marw. Dwi'n meddwl bod yn anffodus bod ni wedi dilyn y trwydded San Stefanaidd o cynnal sesiwn yn talu taenged i farwnes Thatcher yn ytrach na falle canfod dull newydd, dull fwy addas i'r Cynulliad a fwy addas i wleidyddiaeth Cymru o adnabod y ffaith bod hi oedd prif weinidog benywaidd cyntaf dros y Gaenas Diflino, ond hefyd bod hi wedi gadael gwaddol eitha anodd i ni yma yn y Cynulliad wrth i ni ceisio ail-adeiladu cenedl ac ail-adeiladu cymdeithas ar ôl rai o'r pethau mwyaf wael y welwn ni o dan y farchnad fydd o dan y twriad yn ystod y 80au ac yn wir y 90au. Mae'r cyfnod yna yn ôl wrth gwrs, ac i raddau mae marwolaeth Margaret Thatcher yn cael ei defnyddio nawr gan y twriad, dwi'n meddwl, i greu rhyw fath o sens o undod o gwmpas rhywun oedd yn gymeriad cryf, rhywun oedd yn gymeriad o bwys, ond sens o undod sydd ddim yn sicr yn apelio ata i a nifer fawr o bobl yn Cymru, dwi'n meddwl. Felly dwi'n meddwl bod hi'n briodol i fi beidio bod yma fory, i'r aelodau Cynulliad hynny sy'n teimlo bod nhw eisiau talu taenged i Margaret Thatcher. Mae'n amlwg bod nhw mewn mwyafrif ac felly fel corff democrataidd mae'n briodol bod y Cynulliad yn adlewyrchu hynny. Ond dwi'n meddwl wrth fynd ymlaen y dylai Cynulliad ail ystyried, meddwl am dulliau fwy addas o sut i ni'n talu taenged neu cydnabod pobl sydd wedi marw, sydd wedi cael effaith yn sicr ar wleidyddiaeth yng Nghymru, ond dim effaith sydd yn uno pawb i fod yn cytuno ynglyn â effaith hynny, na uno pawb i fod yn cytuno ynglyn â'r etifeddiaeth rhywun mor dadleuol a Margaret Thatcher.